3, 3, 2, and 1! Here we go, ladies and gentlemen! Pinailawan na kaining Miyerkules, Nobyembre 27 ang Giant Christmas tree kan Highlands Park sa Legazpi City. Talagang mapapawaw ang sisay man na mapasyar digdi huli ta apwara sa 54 feet na Christmas tree. May mga nagagayunan man sindang dekorasyon na additional attraction. Ang pamilya Alvarado pero sa mga naghalat kan pailaw. Sulit ng gadaa ang sa indang pag-abang sa gayong kan pasyaran. Actually, mahalaga talaga ini kada maabot ang Pasko kasi para po ini sa ang Pasko kasi is para sa mga aki, para sa family. Kaya maugma kami na kompleto kami ngonya na bangging ini para masaksihan ining pailaw kang Highland. An magbarkadang ini, warang idea na magkakaigwanin siring na aktibidad kaya labi man sindang na surprise lalo na sa mga ipiglatag na performance. Oo, tapos madami din siyang napasayang tao. Actually, nagpunta kami dito para lang mag-dinner. Hindi namin in-expect na merong pailaw ngayon. Tapos yun, nagtatry din kami ng ibang mga foods dito. Mas na-feel din kasi namin yung Pasko kapag syempre may mga ganitong event, then yung may mga pailaw din. Presente man sa pailaw, sinda ABC President Hisham Ismail, asin Legazpi City Mayor, Attorney Alfredo Garbin Jr. na inumaw ang esforsos kan pasyaran para maipamati sa publiko ang diwa kan kapaskuhan. Inina ni katulong taon na nagkaigwanin in granding pailaw ang Highlands. Inapod ninda ining silyab o sparkling lights. One of the major objective kasi kang Highlands is to create to give entertainment, especially sa mga park goers, na maski na ano pa ang estado ta sa buhay, mahirap ka man, mayaman ka man, we have the chance to celebrate yung kapangakian sa tuyang kagurang ng Jesus. May mga nakalinyada man aktibidad digdi arog kan Battle of the Bands, Miss Gay Highlands 2024, Dance Revolution Year 3 asin iba pa. Bukas ang Highlands Park po alas 9 nin aga, sundo alas 2 nin maagahon. Lunes, sundo Domingo. Barato man ang entrance fee, kaya don't worry. Para sa mga barata tatak Bicol, Richin Boy.